Ako prvi put letujete na Tasosu, odgledajte ovaj video jer ćemo vam otkriti šta ne smete da propustite na ovom ostrvu za svoje prvo letovanje i kako da organizujete 10 dana na jednoj od najlepših destinacija u Grčkoj. Bilo da putujete sa decom, u paru, sa društvom ili sami, ovde svako može da pronađe svoj ritam i svoje mesto. Avantura na Tasosu počinje već ukrcavanjem na trajekt gde vožnja traje svega 40 minuta, a tokom čitave vožnje trajekt prate galebovi i obleću iznad turista koji im pružaju hranu iz ruke. Ovde nastaju prve i naročito lepe fotografije sa letovanja. Ovo su mesta, plaže i iskustva koje treba da doživite na Tasosu, pa idemo redom. Prvo i nezaobilazno mesto treba da bude manastir Svetog Arhangela Mihajla, jedno od najupečatljivijih mesta na čitavom ostrvu. Ovaj manastir je smešten na visokoj litici sa pogledom na more i Svetu Goru koji je zaista teško rečima opisati. Osim toga, ovo mesto ima i snažan duhovni značaj, u njemu se čuva klin iz ruke sa raspeća Isusa Hrista, a ispod crkve se nalazi izvor svete vode za koju se veruje da ima isceliteljsku moć. Do izvora vodi duga stazica, to jest tunelčić koji je jako uzak i nizak i do njega se mora doći na kolenima. Kažu da izvor isceljuje bolesne koji sa verom dođu do njega i umiju se vodom. Retki su turisti koji odlaze do izvora, ali upoznali smo naše ljude koji veruju da su zahvaljujući ovom izvoru i Svetom Arhangelu Mihajlu dobili potomstvo. Tasos je ostrvo sa najrazličitijim plažama, a ovo su neke od najpoznatijih koje vredi posetiti. Prva i najpoznatija je mermerna plaža, zaštitni znak ovog ostrva zbog neverovatne boje i sitnih mermernih kamenčića koji pokrivaju obalu i ulaz u vodu. Ova plaža nije velika, ali zbog svog izgleda privlači veliki broj turista svake godine. Najzanimljivije je to što kamenčići ni u najtoplijem delu dana nisu vreli. Ovde možete da hodate bosi, a oni uvek ostaju hladni. Na mermernoj plaži naći ćete samo jedan beach bar sa ležaljkama, suncobranima, grickalicama i pićem, sa dobrom atmosferom i glasnom muzikom. Ovde polovinu plaže zauzima bar, a druga polovina je slobodna za posetioce koji nose svoju opremu i više uživaju u takvom vidu opuštanja. Put do ove plaže nije asfaltiran, ponegde ima i većih rupa, pa vozite oprezno. Na plaži postoji i besplatni parking, ali ukoliko vam se ne svidi to što ima mnogo gužve, istu takvu plažu naći ćete na samo par stotina metara uzbrdo, a u pitanju je plaža Porto Vati. Porto Vati je iste boje, takođe je pokrivena sitnim belim mermernim kamenčićima, ali je atmosfera mirnija i gužva je manja. S obzirom da do ove plaže vodi prašnjav put, u povratku čim siđete sa neasfaltiranog dela puta, naći ćete autoperionicu. Paradise Beach je jedna od najlepših peščanih plaža na ostrvu. Na ovoj plaži pesak je sitan, voda je topla, a plićak je izuzetno dugačak pa je pravi raj za decu. Ovde su mali talasi vrlo česta pojava, ali kako je plićak vrlo dugačak, dok talasi dođu do obale budu tako mali da deca uživaju da se igraju sa njima. Kada nema talasa, ova plaža je jedna od najbezbednijih na svetu, jer je voda do članaka prvih 10 metara od obale, a na svakih narednih 10 metara povećava se za samo par centimetara. Prirodnog hlada ima jedino u skroz desnom delu plaže, ispod stena i drveća koje se tu nalazi, ali da biste zauzeli ta mesta, dobro je da poranite. Na plaži možete iznajmiti i ležaljke u nekom od barova, a možete i uživati na svom peškiru, ima dovoljno mesta. Parkinga na samoj plaži nema dovoljno, pa možete da se parkirate na proširenjima uz put ili uz magistralu pa da se pešice spustite do plaže. Golden Beach, duga peščana plaža, idealna za porodice sa decom, za one koji uživaju u malim talasima, čak i za neplivače zbog plićaka koji je dugačak desetinama metara. Ovde možete da uživate u dugoj šetnji obalom, da spustite svoju opremu za plažu na pesak ili da iznajmite ležaljke u nekom od brojnih barova. Ova plaža pokazuje sve ono zbog čega turisti vole Tasos. Smaragdna boja mora, mekan i sitan pesak pod nogama i sadržaj za svačiji ukus i budžet. Porodice sa decom često biraju mesto Skala Potamnija i Golden Beach za smeštaj, da bi bili što bliže ovoj plaži tokom čitavog letovanja. Mesto za parkiranje se uvek može naći u okolnim ulicama, a u nekim delovima ima i obeleženih parking mesta ispred pojedinih barova. Pahis plaža je plaža na kojoj treba da provedete ceo jedan dan i uživate u čistoj smaragdnoj vodi, sitnom pesku i udobnim ležaljkama. Na ovoj plaži ima nekoliko jako lepih i modernih beach barova gde možete odmarati ispod suncobrana od trske, poručiti ukusne koktele, hranu i velike voćne salate.
Cena seta ležaljki uglavnom zavisi od toga da li ste u prvom, drugom ili trećem redu. Što ste udaljeniji od plaže, to su cene ležaljki niže. U nekim delovima plaže ima i mesta za svoju opremu, ima i prirodnog hlada, ali da biste zauzeli takva mesta potrebno je da poranite. Preko puta Pahis plaže postoji mesto za parkiranje, ali je takođe dobro da dođete što ranije. Nedaleko od Pahis plaže nalazi se i La Scala, jedna od najpopularnijih plaža sa istoimenim barom, i ovo je jedno od onih mesta gde na svakom ćošku možete da napravite dobru fotografiju. Restorani u okviru ovog kompleksa su izuzetno lepi i moderni, okolo su udobne ležaljke sa debelim dušecima, a u sredini bar sa bazenom gde mladi vole da sede, piju koktele i prave fotografije za društvene mreže. Ispred plaže La Scala postoji veći parking, ali u sezoni je poželjno da dođete što ranije. Psiliamos plaža je ona na kojoj ćete gaziti po pesku koji podsjeća na brašno. Sitan je i mekan duž čitave obale i u vodi, a more je prelepe tirkizne boje. Ovde ima barova da iznajmite ležaljke, postoji i restoran gde možete sesti na ručak, ali ako više volite da odmorate na svom peškiru, ima mesta i za to. U nekim delovima ima i prirodnog hlada, ali najviše ispred Blue Velvet kafića, ispred kog postoji i parking. Veliki parking takođe možete da nađete preko puta magistrale, a turisti često parkiraju i uz samu magistralu. Ako ste na moru sa decom, i važno vam je da imate i prirodni hlad, sitan pesak, čisto more i dovoljno dugačak plićak za bezbedno kupanje, plaža Glifoneri je pravi mali raj koji ima sve to. Ovde ima i ležaljki, možete poručiti i piće, ali pošto je plaža baš mala, što ranije dođete, to je veća šansa da zauzmete mesto na ležaljkama ili u hladu sa strane. Ispred plaže ima i parking mesta. Za vas koji ne volite popularna mesta i više vam prija mirna atmosfera, plaže bez gužve i bez mnogo barova, dobar izbor su plaže Metalija, Kekes, Timonja, Tripiti, San Antonio, zaista ih ima dosta, a Tasos pruža beskrajno mnogo mogućnosti za istraživanje. Tradicionalna sela na Tasosu se ne propuštaju. Ova sela imaju posebnu atmosferu, mirise, ukuse, zalaske sunca i često volimo da kažemo da se sela na Tasosu ne obilaze, već doživljavaju. Prvo i najpoznatije selo je Panagija, jedno od najživljih i najlepših sela na ostrvu. Poznato je po dobrim tavernama sa kvalitetnom i ukusnom hranom, naročito jagnjetinom. U selu postoji takozvani izvor ljubavi, a odmah pored njega i most ljubavi, dok na drveću okolo postoje izrezi u obliku srca koji su turistima zanimljivi za slikanje. Kada ste već ovde, posetite i fabriku maslinovog ulja koja se nalazi u ovom selu. Tu možete kupiti ulje i druge kvalitetne domaće proizvode, a odmah preko puta fabrike nalazi se Smaro poslastičarnica sa verovatno najboljom portokalopitom na čitavom ostrvu i predlažemo da je probate. U pitanju je tradicionalni grčki kolač od narandže koji se jede širom Grčke, ali u ovoj poslastičarnici ćete sigurno pojesti jednu od boljih portokalopita, a za još bolji ukus preko kolača dodajte i kuglu sladoleda od vanile. Najsvečaniji dan u selu Panagija je 15. avgust, kada se proslavlja uspenje presvete Bogorodice. Tog dana selo je življe nego inače, otvorena je pijaca, održava se liturgija u crkvi, pa ako ste na Tasosu u tom periodu, predlažemo da dođete i osetite tradicionalni duh Grčke i ostrvskog života. Drugo tradicionalno selo, a nekadašnja prestonica ostrva, je Teologos. Ovde i dalje tokom čitave godine živi lokalno stanovništvo, ulice su uske, kaldrmisane, a atmosfera potpuno drugačija od svega što ćete videti na ostrvu. Zimi potpuno tiho i mirno, a u letnjem periodu jedno od najpoznatijih mesta sa domaćom jagnjetinom i jaretinom. Ovde dođete sa namerom da kvalitetno ručate i popijete domaće vino, a za to predlažemo tavernu Jatru. Upravo zbog dobre jagnjetine, ali i grčkih večeri koje u Teologosu treba da doživite, predlažemo da posetite i poznatu tavernu Avgustos. Tokom sezone u ovoj taverni se grčke večeri organizuju svako veče, ali potrebno je prethodno da rezervišete. Pored dobre hrane, ovde ćete igrati sa plesačima i turistima, slušati grčku muziku i uživati u programu koji je prilagođen svim turistima sa Balkana. A ako Teologos posetite preko dana, bilo bi lepo da prošetate i do vodopada Kefalogurna i možda se okupate u hladnoj vodi ako ste avanturističkog duha. Pored Panagije i Teologosa, tu su i sela Kazaviti i Sotiros sa manje sadržaja ako poželite mirniju atmosferu i manje gužve. Fabrika zlata Iris Gold je kultno mesto na ostrvu i ovde možete da svratite da pogledate autentičan nakit.
Možete naći i priveske koji oslikavaju neke delove Tasosa, ali sve i da ne kupite ništa, interesantno je za videti jer se fabrika nalazi na veoma lepoj lokaciji, a u sklopu fabrike postoji i kafić gde možete popiti kafu uz pogled na morsko plavetnilo sa visine. Najviši vrh Tasosa i izvor pijaće vode Ipsarion nalazi se na nadmorskoj visini od 1204 metra i to je jedno od mesta koje treba da posetite ako ste avanturista i volite adrenalin. Ako dođete do ovog vrha, kao nagradu dobit ćete čaroban pogled na more i osjećaj da se zaista nalazite na ostrvu. Ukoliko volite pešačenje i planinarenje, do Ipsariona možete doći i pešice. Uspon traje oko 3 sata, a predlog je da krenete što ranije kako biste uhvatili jasan pogled na more pre smiraja dana. Ako vam se sviđa ideja da posetite Ipsarion, ali ne želite da pešačite, možete uplatiti organizovanu turu kvadovima i džipovima. Vožnja kroz planinske predele i neravne puteljke će sigurno biti poseban doživljaj i zanimljiva avantura koju ćete zabeležiti kamerom. 3 najživlja i najveća mesta gde turisti najčešće iznajmljuju smeštaj su Limenas, Limenarija i Potos. Za večernju šetnju, razgledanje prodavnica i suvenirnica, pravo letnju atmosferu i više gužve treba da posetite Limenas. Limenas je najveći i glavni grad Tasosa, gde ćete videti trajekte kako pristižu i odlaze i turiste sa koferima. Za šetnju je naročito lep deo oko Stare Luke, a duž gradske plaže ima mnoštvo lepih lokala sa dobrim koktelima. Za večernju šetnju, pored mora lepa je i Limenarija, gde takođe imate dobar izbor barova i restorana za piće i večeru. Potos je manje mesto, ali vrlo živo sa nekoliko dobrih barova i restorana za koje se često čeka u redu. Ako volite noćne izlaske i muziku, najpoznatija diskoteka na čitavom Tasosu je Bolero. U julu i avgustu ova diskoteka je glavno mesto za izlaske, a lokalcima kultno mesto okupljanja i noćnog provoda. Ako planirate da provedete 10 dana na Tasosu, stići ćete da vidite sva mesta sa naše liste. Ipak, ovo ostrvo ima toliko toga da ponudi, pa mu se turisti vrlo često vraćaju i uvek ostane nešto za sledeći put. U nekom od narednih videa preporučit ćemo vam koje specijalitete da probate na Tasosu, koje restorane da posetite, koji izleti i krstarenja su vredni pažnje i skrivena mesta na Tasosu za koja ne znaju svi. Zapratite naš kanal Nikana GR, lajkujte, komentarišite i podelite ovaj video sa prijateljima koji planiraju prvi put da letuju na Tasosu.